Есышықәса зегьы ирызцәырҵуеит азҵаара, иарбан мшу изықәшәоу Масленица ҳәа изышьҭоу аныҳәа. Амзараҿы уи аҵыхәала иалкаан мшык арбаӡа. Ачгара ду иалагаанӡа мчыбжьык шыбжьоу ауп иназгәарҭо зыӡбахә ҳамоу аныҳәа. Ари ашықәсазы иара 64 иақәшәеит. Аныҳәа мчыбжьы наҟьак иазгәарҭалоит, иагьхыркәшахоит 70 рзы. Амасленица зегьы иазгәаҳҭоит, даара бзиа иаҳбоит, ҳаԥылац хәыҷгьы бзиа лбоит даараӡа. Иахьа шьыжьнаҵы ишәҵхьоума, мамзаргьы? Мап, иахьа сахьымӡаӡац. Сдәылҵит амаҭәахәқәа зегьы еизганы, инаганы салагап ҳәа. Нас ачачқәа реиԥш иаҳӡуеит, ахш аҭаны, акәтаӷь аҭаны, хшыла иҟасҵоит, иҵаӷаӡа абас, нас хкы-хкыла ирацәаны ахкқәа ыҟоуп, уи нас уара ишуҭаху иҟауҵо. Сара ишыздыруа иҟасҵоит. Иныҳәа дууп, уи ҳаԥылоит зегьы. Иҟоуп убри амшқәа, амчыбжьы тёщины блины ҳәа иҟоуп. Иҟасҵалоит зны-зынла ахәыҷқәа рзы. Иазгәашәҭома шәара ари аныҳәа? Абас ауааԥсыра рыҩныҵҟа аҭҵаарақәа мҩаԥаҳгон. Еилкаахеит ҳтәылаҿы Масленица азгәазҭо шмаҷу. Аха урҭ рыбжьара иҟоуп бзиа ибаны есышықәса имҩаԥызго. Ари аныҳәа ҳара иаҳтәым, аха зегь акоуп бзиа ибаны ҳгәы ацԥыҳәаны иҟаҳҵоит. Ахәыҷқәа ахьыҟоу аҩнаҭаҿы аныҳәа узавсӡом рҳәоит дара. Аҭаацәагьы ирфоит, ҳаргьы иаҳфоит, иҟаҳҵоит иԥшӡаны, астол иқәҳаргылоит. Еиуеиԥшым иҟоуп арецептқәа рацәаны, аха сара ишыҟасҵо џьашьыла, масла, аӡы, аџьыка, нас аварениақәа еиуеиԥшым агәылаҵаны. Ачаџь аҟаҵараан шьоукы дара рхатә марҭхәқәа рымоуп. Егьырҭ иаабац аклассика иақәныҟәоит. Акрыфарҭа Леон аҿы аус зуа ахәыҟаҵаҩ Антон Шиховцов еиҭеиҳәоит, ишыҟоу ирацәаны ухы иаурхәаша арецептқәа. Аха иара иаабац ала иҟаиҵоит. Агәалаҟазаара уманы уазнеир, амажәагьы унапаҿы иааиуеит, иҳәоит иара. Ззанааҭ иазҟазоу ахәыҟаҵаҩ сааҭыбжак иалагӡаны иӡуеит 200 рҿынӡа. Мы возьмём большой, большой сотейник. Добавим туда пять яиц куриных. Дальше мы добавляем пол-литра молока. В этой пачке литр. Примерно половину. Я это делаю на глаз, так как я делаю это очень много раз. Значит, добавляем туда соли и сахару по вкусу. Добавляем туда тёпленькой водички, пол-литра. 1 к 1 к молоку. И всё это хорошо взбиваем, перемешиваем. Сейчас я ещё муку возьму. Потом я добавляю туда подсолнечное масло, именно для пузырьков, чтобы были блины воздушные, немножко в дырочку. Тоже на глаз мы добавляем. Такая масса, минут 30, хотя бы час, она должна настояться, она станет ещё жиже. И поэтому нужно делать немножко гуще смесь. Ачаџь ныҳәа иаҵоу амаӡақәа рацәоуп, урҭ ируакуп раԥхьа ирӡыз аԥенџьыр аҟны ааныжьра. Убасгьы урҭ рыӡраан зегьы ахьыԥшшәы аархәар, ари ашықәс аҭаацәара рзыҳәан иманшәаланы имҩасуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Агәаареи агәамҵреи зцым ари аныҳәа аҵыхәтәантәи амш аныжьра зцу мҽышаны иԥхьаӡоуп, аха уи зынӡа даҽа хҭысуп. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.